Donya bahagia, akhirat bahagia. Jaminan bak Allah Taala. Peue nyang ada? Meuta-udeb di dalam teuntèe maté pat, kadang maté gèt maté keu bubata, buku gèt. Awak nyoe ureueng kupiah, ka lheueh dukung-dukung kafé, ka wapèe dulu kan. Nyan hati-hati dah, bèk lôn tanyoe nyang hina-hina ulama tadi. Meunyoe na awak hina ulama, patôt tasampaikan, hai, bèk macam-macam. Jeuet tasampaikan, sampaikan. Anjing turut nyan. Bèk puluh-puluh lam golongan nyan. Bahaya, bahaya. Bahaya ureueng sidroe. Nyan, bang. Nyang keulhèe nyoe nyang ada keubeutôi. Lhèe boh bala. Nyang peurtama geuangkat beureukat rezeki, nyang keudua geukirém peumimpin, sosok peumimpin nyang zalim. Nyang keulhèe, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Maka saboh saat nyoe watèe gata teubiet daripada donya nyoe dalam keuadaan hana iman alias maté kafé. Naudzubillah. Nyoe Nabi nyang menyatakan hadis nyoe, ya, berdasarkan karangan ulama, berdasarkan karangan ulama. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Beuhati-hati. Maka di ulama nyan kon ureueng-ureueng sikrek balok nyang jeuet tateupeue lé geutanyoe, lagèe pura-pura teungku lam gampông. Meunyoe na lam gampông teungku nyang tem pajoh péng-péng nikah, umpamanya. Geuklok péng nikah. Nyoe ilôn sekian baru tem, untuk sertifikat. Nyan pun ureueng beureuti tu. Bukan. Nyan peugabeh-peugabeh agama bukan. Ilôn teungku pemuka agama, neupeugah bak masyarakat. Ilôn hana lakèe péng, tapi nyang pajoh peucok, ureueng nyang pih hana péng. Udah, ibi gob, sama teungku ibi. Bèk ka patok-patok nyan, kai kupré lé gob. Nyan teungku-teungku lam gampông nyoe. Nyan kan hak deuem. Tapeugah bak ureueng nyang putôh nyoe hareuem, na keupidin. Pane idin gob péng di nyan tok. Beujeulaih juga, meunyoe sumbernya tidak jelas, itulah awal daripada haram. Hana jeulaih sumber. Meunyoe nyang ka jeulaih, syubhat, siteungoh hareuem, siteungoh haleue, pun mendekati kepada haram. Di mana nyang hana jeulaih sama sekali, tapeugah bak teungku linto hana, bak tabalong hana kasét, tapeugah laju. Hareuem. Nyan teungku nyan cok bak pinah, pinah gampông laén, bukan pinah muyueng, gampông laén boh. Teungku kan pinah. Nyoe peureulèe tabasmi katanya. Nyoe kon droe nyang produksi meunoe, watèe tamong aliran-aliran gob lewat saringan-saringan, nyang keu ureueng nyoe, nyang keu ureueng nyoe teuntang nyoe. Payah pikirkan, meutuboh droe pajoh péng hareuem di hana pike, untuk bangsat aneuk Aceh hana pike. Yuk. Hana beureh pokoknya. Meutuboh droe di bawah nyang geutanggong lé Allah Taala lam neuraka. Nyoe mana nyoe bui hukum. Tapajoh péng hareuem, watèe tabangkét, teungoh peuet ubé raya, ubé rumoh nyoe, dalam péng-péng riba. Nyang keujeuet keunan nyoe iné teuma-teuma péng koperasi nyan ngon berhenti dua buleuen. Acak pada lagèe nyan. Ya, abah-abah mati, mati gampông lôn. Peumeunan dayah pemuda gampông. Beuhana beuet, beujiôh jeuet ngon ileumèe, tapi tateupeue nyoe nyang, nyang barang tateupeue. Itu riba, itu haram tateupeue. Tapi untuk peunangkal katanya han mampu, pakon, keh, keh, hana, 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 oke. Jadi watèe riba, oke, hana. Gob ka jeuet sinyal ileumèe Aceh nyoe. Mangat that tapajoh Islam di Aceh. Ka bak péng dong dua boh bang. Nyan seuli keu keudroe. Pesantren itu, dia guru dia, ulama-ulama ipoh keudroe nyan. Ka bak péng. Nyoe kon haba gula lôn peugah nyoe. Beusada keu beutôi. Donya nyoe ka diambang, diambang kiamat, hana teuntèe ureueng chik lôn. Hana tao lom ka udép, ilôn tuan umu ka 32, lhèe ploh leubeh Allah. Walaupun na lôn rasa lôn lam 3 minggu, nam lapan goe lupa. Nyang keu kali nyoe. Ku tandai. Kayém that lupa, tanda ka toe kiamat. Nyan lampu pih ka saboh macam nyang nyoe. Ipudép lé maté lé, ipudép lé maté lé. Ipeugah nanggroe ka merdeka. Lampu meuta-mata goe nyang maté udép. Ilôn sakét até, ilôn sayang pakon. Watèe keuneuk udép, maté kan cukup bansa maté. Nyang meutanong bansa. Ituku pengajian ayo bak dam udép. Ipeuleueh. Jeuem poh woe beuet nyan poh 10, tiga tiga, oh, kan cukup bansa. Nyang meutanong bansa, barangkasoe jih. Dan secara tidak langsung mereka mengikuti jejak-jejak Yahudi. Ulèe-ulèe ka irah ngon Nasrani nyan. Utak ka na gaya jih. Nyan tabasmi cara keu budaya ureueng gampông nyoe. Beuet até dia beuet. Tapi nyang bantu teupeu. Kiban fungsi ulama di negara ini? Siapa mereka? Bak kata teupeu tajak. Uroe-uroe, hari-hari besar Islam. Tajak berapa ulama? Gurèe, ulama, abu, nyoe puléh kiban abu. Tanyoe toe ulama, uji bantu. Malém, kon malém peureulèe, kon banso teuma ulama ka malém, nyoe kon, tanyoe kon. Tanyoe toe ngon ulama ibarat tanyoe tamong bak rumoh parfum. Enak kan laju. Peue tatamong bak rumoh parfum, taduek keudroe bak rumoh haba. Padahai taduek ka bukai ni. Hana payah dah. Apa meunan cit tajak ulama? Ubé, ubé beureukat. Kon tanyoe com, bèk tajok. Kon nyan. Kiban cit? Iblih nyang peurtama nyoe. Iblih. Alias iman tu terkikis. Yang mengotori iman, nyoe terkikis dengan dekatnya dengan ulama. Ngon beureukat doa-doa dan zikir ibadahnya ulama, nyoe terkikis kegerakannya. Makanya seringlah berkunjung ke rumah ulama. Ya, maka pun mudah dah, Bang. Oh, hana mudah tajak kau. Hana kayak ada tu, hana jiwa. Rayeuk that beureukat kepada ulama nyang peureulèe, nyang poin, poin pembicaraan. Jangan mudah terhasut dan sama até kau peugah tentang ulama. Kon mandum. Meunyoe nyang peugah tentang ulama sesuatu yang tidak mungkin hai teuma nyang ka tu, icrok. Icrok. Makmur sangat polisi, insya Allah polisi bak nyoe mandum na iman na agama, ya. Mandum bantu teuh. Islam wajéb ka peutheun, beuteudong sampoe kiamat, nyang kheun Imam Mahdi peumeuteun Islam di Aceh. Nyan tausahakan. Insya Allah, demi Allah. Islam hana hancur. Sampai kiamatnya Islam itu tidak akan hancur. Tapi han mustahil Islam nyan akan hadir. Ibu logika nyoe ya, weh, jawab apa dia? Kan ada iji jawab pun, ibu jadi juga. Kan ada dia. Makanya sama-sama, nyoe, tamupeugah juga nyang ka tuha, tamubahu-bahu nyang muda-muda. Tairéng aneuk-aneuk geutanyoe bandum bak balée beuet, supaya geutanyoe mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin.